Mae'r siediau ar ein ffermydd ni wedi newid cryn dipyn ar hyd y blynyddoedd, a phan mae'n dod i godi sied heddi, wel maen nhw'n dueddol o fod dipyn yn wahanol i'r hen sguboriau traddodiadol. Ac bydde nifer fawr o'ch chi yn dueddol ystyried codi sied hirsgwar arferol falle, sgwn i sawl un o'ch chi fydde mentro i godi sied yn debyg i hon. Dyma'r hyn maen nhw'n ei alw'n y Roundhouse. Dyw adeiladau fel hyn ddim yn bethau newydd wrth gwrs gan ei bod nhw'n dyddio nôl i'r oes efydd. Ond dyma'r ail sied o'r math yma i'w hadeiladu yng Nghymru, a'i chartre hi yw Fferm Porthmawr ym mhentre Llanon ger Aberystwyth. Dyma gartre Eifion ac Anwen Jones ar teulu, ac maen nhw'n ffermio 320 o erwe i gyd. Wel Eifion ac Anwen, dyma hi'r sied. Beth oedd mor arbennig am y sied oedd yn apelio te, chi'n gwybod? Wel, un o'r pethau oedd y ffaith bod un dyn yn gallu handlo da yn y sied a ben unan yn dechnegol. Dim un dyn sydd wrthi nawr, ond os bydde amser yn dod, pan bydde Eifion a ben hunan, wedyn o'n i'n meddwl, wel, sa'n ni'n gallu cael set-up, oedd e'n gallu dod i ben a heb o fi'n goffo codio'r gwely. Mae bwydo'n hawsod, achos ydych chi gallu mynd rown mewn cilch mewn ffordd, ydych chi? Wel, na'r idea yn iawn yw ffidio wagen, ond gormod o gost ar hyn o bryd. A mae gwaith meistroli honno i gael bod chi'n mynd rown mewn cilch yn deudi yn dod. O'n i'n sôn am y twll yn y tŵm, mae hwnna eitha trawiadol hefyd. Beth yw pwrpas y twll fel petai? Ventilation, ar ddwrnod tawel nawr y clos. Mae'r ar yn mynd allan trwy'r to, mae'n tynnu ar ffres mewn. Beth yw'r defnydd sy'n cael ei ddefnyddio i greu'r canopi yma ar gyfer y sied? Rhyw fath o ganfas yw plastig polyurethane ar y wyneb. So mae fe'n syndod o tuff, chi'n gallu stretcho fe, mae fe'n... Newch chi'n rhwygo fe. A mae'n para yn weddol? Wel, mae 10 mlynedd o garanti, ond mae fe ar adeiladau yn Finland ys bron 30 mlynedd, a mae fe'n iawn, wedi'n nhw. Yn wahanol i siedau arferol, does gan y Roundhouse ddim waliau. O ran lled y sied, wel mae'n mesur rhyw 30 metr, ac mae'n bosib i chodi hi mewn llai nag wythnos. Ar hyn o bryd, mae Eifion yn cadw tua 130 o wartheg beef a signo, a bridiau Limousin, Aberdeen Angus a'r gwartheg glas Prydeinig sy'n ma fwyaf. A mae'n i Eifion mewn yng nghanol y sied i hunan. Fan hyn mae popeth o digwydd, ydych chi? Ie, da fi iawn, ie. Be sydd fel arfer yn digwydd yn y rhan yma, ydych chi wedyn, te? Wel, fan hyn, os chi moyn handlo'r da, chi'n rhoi'r da mewn o'r pen, mewn i fan hyn. Na fe. A wedyn mae'n y ddrysau. A mae'r ton yn agor rown tu ôl, gwertheg, dreifo nhw mlaen mewn i'r crush, a bynnag chi moyn neud, a rydym yn dod nôl mewn, yn ôl i'r pen o'r un. Felly mae i wei bod chi'n gallu gwneud popeth ar ben eich hunan mewn ffordd, os ydych chi ma, a bod neu falle gael helpu, mae modd i chi'n gwneud y cyfan ar ben eich hunan yma. Os. Yng nghynt gyda 2 berson, ond mae modd wneud e. Siwt i chi'n gweud mae'r gwartheg wedi addasu i'r math yma o'r sied o'r un, ydych chi'n gwybod, achos yma cael nhw mewn a ydych chi'n bod anfon nhw i'r gwahanol rannau o'r sied? Maen nhw weld, os nhw'n seto lawr bod yn stret, gwybod yna. Maen nhw'n meddwl tro gynta, os bod step dych chi ddod lan i'r pen. Bydden nhw'n ffwr, na'n agor drws a nhw'n dod mewn syth. I ni'n gweld i fewn bod yna 8 rhan yma yn y sied. Beth ydych chi'n gallu gwneud gyda'r rhannau amrywiol yma? Ydych chi'n gallu dosbarthu'r gwartheg ar gyfer dibenion penodol, ie? Ie, wel, mae eidoneb yna sy'n tewhau. Mae neirid cyflo, pen nesaf, mae neirid sy'n gael tarw, so mae tarw mewn â nhw, so chi'n gallu cadw nhw ar wahân. Fel chi moyn, newid nhw drosto o'r un, fel maen nhw'n dod i oedran am bethau. Un o brif amcanion y Roundhouse yw sicrhau bod lles anifeiliaid yn cael blaenoriaeth, yn ogystal â hwyluso gwaith y ffermwyr sy'n ei defnyddio nhw, ac mae yna hefyd fanteision amgylcheddol i'r sied. Beth o'n i deall am y math yma o sied hefyd, ar ddiwedd i hoes i mae modd i chi ailgylchu'r sied, felly mae hwnna'n dda i'r amgylchedd mewn ffordd hefyd, yn dwi? Odi, na beth nhw'n gweud, os fydde'r rhaid, allech chi, wel, bolton so yma, allech chi symud i os rhaid nhw. Symud i ran arall o'r ffarm mewn ffordd? Ie. Bydde dipyn o job i symud hon yn bydde? Bydde. Bydde eisiau mwy na chi'ch doi? Bydde mwy na un spanner, siad. Os yna anfanteision i chi wedi gweld te ar ôl codi'r sied yma? Swn i'n unig anfantes, fel wahanol i sied arall, chi'n gallu codi ddim ati, chywod, i wneud un fwy.
Na, ydych chi'n gallu rhoi estyniad ar ni mewn ffordd chi'n gallu gwneud ar siedau? Na, fan lle mae hon, mae eitha agored, mae'r gwynt a'r glaw yn gallu hwthu mewn o'r dwrnod gwael. So mae eisiau rhoi gale breaker lan i ddal y gwynt gweitha ar e. Ie, beth yw'r ymateb i chi wedi cael yn lleol i'r sied? Chi wedi cael tobl draw yma? O, mae lot... Yn cerdded lan i weld e. Mae'n lyco fe. A ni wedi cael rhai yn dod i weld e fe'n grŵp fel ffermwyr yn dweud. Wel, wi'n meddwl bod hi'n bert. Falle bod chi wedi dechrau rhyw draddodiad newydd. Falle bydda nhw'n ymddangos yn ardal Ceredigion yma fel madarch y bob man. Mae sawl un wedi gofyn am twmpath, ond oer fydde man. Yn sicr, mae'r teulu yma ym Mhorthmawr wedi torri tir newydd ar y fferm ac mae'r stoc yn amlwg yn hapus yn ei cartre newydd. Ac na fydde'r math yma o adeilad yn gweddi i bob ffermwr, i ffermwr fel Eifion mae wedi gweddi yn berffaith, gan sicrhau hefyd bod gwaith ar y fferm wedi dod dipyn yn haws.